Evet arkadaşlar, rüzgar sesinin sebebi. Gördüğünüz üzere fitil oynuyor, dış plastiği. Rüzgar sesine sebep olan şey de rüzgarın bir taraftan girip öbür taraftan çıkması. Bugün bu araca işlem yapıldı serviste rüzgar sesiyle ilgili ama gördüğünüz gibi, daha doğrusu denemelerim neticesinde edindiğim bilgiye göre şu anda rüzgar sesi halen devam ediyor. Sebebi de bu fitilin böyle oynaması. 50.000 defa videoyu aldık. Gerekli yerlere gönderdik ama halen daha bir gelişme yok. Görüyorsunuz, zangır zangır sallanıyor.